salag. O na to guys kung naitlog. Okay, tandaan lang. Tinik. At may sulod. May sulod oh. Sulod na salag. Sulod. Oh. May sulod. Pero siya, sumubo lang siya. May sulod guys. Pa usa guys. Salag na po ni, salag. Guys. Yesus salag guys oh. Sumisusuan ni. Tinik man ta ni guys oh. Sukit man tinik ta oh. Ano, di nato makuha guys, ayun oh. Layo. Meron siyang ano guys, tinik. Ayun oh. Tinik oh. Hindi tayo makalapit. Kaya pala meron nandun yung salag. Dua unta oh. May dito makaduol dito isa. Mga tunok pa.